Hmm. Pulano hambai baro ani Tripura takuk tai bukuk sono tini sung Atisha All Tripura Indigenous Student Association ne bisinti kaisa memorandum rojaka abo hungkai sung thanayo sung saimano sini takuk bishoji debroma bo thajamani tuinai tai hungkai boro no bru riang no resettlement nani baginai aboni baginai duita point no charter of demand bisingti ke tini sung chief minister tai deputy chief minister revenue tai tribal welfare minister ni yago sung yaparjaka tini obono sanamu sungo sung judino sini je memorandum no bisingti judino boro omno taratari implement khlai ang hakai sung movement no khanai tai sung oro jagao sung tamu sikya sin memorandum mo abono toine kisa sang saklai na musung sung o jagao sung demand khlaikya je borok bo thajak nai no je nagorik suraksha monch tai miju convention je leader rok tongnai rok je anti activities element je a jagao sungno sini borok no buto khaikya no khuk sabaikya tai bishoji debroma no butharka brutally amo hai khlainai no dakti no romna ning thung je leader tongnai rok no tai a jagao joto godaljak borok tongnai je emergency rules abono sabainai ama haike beaini law no sabainai ama haike kasulai borok kabangma tubine kasumani tai bono krungjak bothanai rok no je bishoji debroma no bothanai rok no aborok no joto no romoi tai sajarnani tai kaisa angke package 25 lakh je thuinai sini takuk ni noknu khungo donation ba compensation na ningthung tai bini je bongso ba bini bosabutui bihigno chakri khoroksa ruinai bini chathaino bini bobishot sunamnani baginai sung Atisha bisinti rohoro tai hingke number 2 obo hingke immediate implementation of Bru Riang IDP resettlement je o Tripurani no toknai o Tripura Riang rok no jokon itihas kuno janatui borok kurung jagao kuno state man thangka borok India ni no borok no refugee ta hantung tai amo haike judi no hni tongkangka abo gothokya tai borok je hnai no sasti rnani aboni sini sanmung tai hingake abono taratari judi no khlaimai angaka amo hai tebo kwbangma সংগঠন amo haike phainai amo jaga agreement state government bai tai central government je agreement khlaikya a borok no bururiang rok no resettlement nani bagai sing abono appreciation bo khlaio tai welcome bo khaio je state government tai central government ni je decision namani no abono hayapano sing taratari abono administration khlaijai gya ba ya appreciate gya ni bagai abo delaying tongkha abono dari fat khlainai four corner ro jotono resettlement na ningthung sara Tripura o aboni bagai sini sanmo asuna hambai।